Gel. Gonca. Kalk şu yataktan artık. Yeter bu kadar miskinlik lütfen. İstemiyorum. Bak ben sana ne aldım. Sürpriz. Gül dondurması. Depresyona, buhrana birebirmiş. Ay. Ne oldu? Toprak'la birlikte gül dondurması yemeye gitmiştik. Ondan sonra da Eğirdir'de el ele yürümüştük. Ay seni ben. Tamam o zaman dondurma hayatımızdan çıkıyor. Benim aslında sana başka sürprizim var. Ayçiçeği. Bu da kalp kırıklığının depresyona birebirmiş yine. Bunu çitler çitler bütün gerginliğimizi atarız. Arda ya. Gonca yine ne oldu? Toprak'la birlikte ayçiçek tarlasına gitmiştik. Orada da bana ilk defa seni çok seviyorum demişti. Hay Allah. Madem seni çok seviyorsa nerede peki şu an? Bilmiyorum. Tamam. Bunların hepsi hayatımızdan çıkıyor o zaman. Kaldırdık. Gonca, ben o eski, taşı sıksa suyunu çıkartacak Gonca'yı geri istiyorum. Lütfen. Ben toprağa çok aşığım. Onsuz yaşayamam. O benim diğerlerim. Anlıyor musun? Anlıyorum. Ben artık kalkayım. Bunları da alayım, daha fazla asabını bozmasın. Gel kalsın. Ne oldu? Aldın mı boyunun ölçüsünü? Uğraşma benimle lütfen. Laf dinle biraz, laf. Benim kalbimin kırılması senin hoşuna mı gidiyor? Efendim Arzu. Alo Arda. Sana küçük bir hediyem var. Müsaitsen bugün buluşalım mı? Olur. Yalnız önce benim bir eve uğramam lazım. Tamam. O zaman önceden kahve içtiğimiz kafede buluşalım. Olur mu? Tamam, anlaştık. Tamam, görüşürüz. Tamam da benim de sana bir sürprizim var Arzu.